reading and understanding incomplete text. What are incomplete text? बच्चे लास्ट वाला दरवाज़ा बंद कर दो, लास्ट वाला दरवाज़ा बंद कर दो. What is incomplete text? फिलअप्स वगैरह होंगे ਜਿਹੜੇ incomplete होंगे ने text boxes. How you have to read and understand कि ਆਪਾਂ अगर options ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਣ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਉਸ text ਨੂੰ complete ਕਰਨਾ ਹੈ. If the options are given, how we have to complete those text. चाहे MCQs हों, ठीक है, या option areas हों, whatever it is, so how you have to complete that type of text. Now what are the approaches? So suitable approaches for sentence completion. किस तरह, what type of approaches we should do ताकि ਅਸੀਂ sentence completion कर ਸਕੀਏ. A good vocabulary can be great help for such sentence completion. So, vocab strong होनी चाहिए. If your vocab is not strong, if you do not know the meaning of a particular sentence, so then it will be impossible for you to complete that sentence. First of all, you should know what that particular sentence means. उस particular sentence the meaning की हैगा. If it is clear with you, you will be able to complete from the options. Although we can use many approaches for such type of questions even without knowing all the choices. ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ approaches ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ. We can use any type of approaches for such questions. But we have choices. If we have got choices, we should know how we have to complete that particular text. Some of these are as follows. जिस तरह ए ਦਿੱਤਾ होया है. The hints given may indicate what should go in the blank for the meaningful sentences. जिस तरह हैगा, ठीक है. The dash old woman was surprisingly dash in conversation. पहले तो इसका मतलब समझने की जरूरत होती है कि what does this mean. Then only we'll be able to do this. So इथे की कह रहे, the hints given may indicate what should go in the blank for meaningful sentences. What are the hints? These are the hints. So these hints they indicate की होता है दस देने कि what should be going in those blanks. तो हमें तो ही पता लग जाता है कि what should be going in these blanks. Here is a test to locate the right hint. एक टेस्ट ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ कि ਆਪਾਂ किस तरह right link ਨੂੰ hint ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈਏ. If we change the hint, then the choices in the blank must change. If अगर suppose करो मैं ਇਹ करा, the cruel old woman was surprisingly malicious in conversation. If I put these two words, this one here and this one here, तो की होएगा, ਇਹਦਾ मतलब change हो जाएगा. The full sentence will be changed. The meaning of the sentence will be changed. If I put this, then again change. So every type of hint if we put की होएगा, ओदा पूरा sentence the meaning will be changed. तो इथे की कह रहे ने, we can check the hint by putting that word or phrase in the blank itself. तो each and every word hint ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ we can check it out कि ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਨਿਕਲਦਾ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਨਿਕਲਦਾ. What this line will indicate. ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਪਾ ਦੋਗੇ ਪੂਰੀ ਲਾਈਨ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਏਗਾ. ਸੋ what the meaning will reflect. ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਪਤਾ ਲੱਗੀ. ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਇਹਦੀ ਹੁਣ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ. ਇੱਥੇ ਦਿੱਤਾ word surprisingly indicates the opposite word are used. Surprisingly ਇਸੇ ਫਰਸਟ ਲਾਈਨ 'ਚ the dash old woman was surprisingly dash in conversation. Surprisingly ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? surprised in conversation ਗੱਲਬਾਤ, how we are conversing with each other, how we are talking with each other. ठीक है. तो now desiccated means dried. Where is this word desiccated? Third hint. It means dried out and can be used to indicate extreme age. A word जुड़या होया है, space नहीं ਦਿੱਤੀ हुई है. Indicate extreme, indicate and extreme are joined, space नहीं ਦਿੱਤੀ हुई है. ठीक है. It's not one full sentence. So desiccated means dried out and can be used to indicate extreme age or frailty. Old woman है, extreme age होएगी. While vivacious indicates liveliness and energy. Vivacious का मतलब है liveliness and energy. बिल्कुल liveliness होवे तो energy नाल person होवे. Since the second blank is preceded by surprisingly, second blank is preceded by surprisingly. Surprisingly ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੈ precede. Exceed ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਅੱਗੇ. Precede means watch. Preceded by surprisingly, the two words in the correct choice must have dissimilar meanings. That means कि अगर ਜਿਹੜੀ second blank हैगी है precede हुई है
विवैक्यूज प्रोसीड हुई है सरप्राइजिंगली तो बाद. Then the two words in the correct choice and must be joined होया पिया है. It is error. ठीक है. In the correct choice must have dissimilar meanings. That means कि जेडी choice बनदी ओदे dissimilar. What is similar? Same. Dissimilar, opposite meaning. Understood? Next is pluses and minuses. What is plus? Minus. ठीक है. So pluses and minuses. Accounts tally वाले students को पता ही होगा ना. Plus की होता है. What do you mean by plus? Add. Minus subtract. So pluses is plus करते रहना and minus करते रहना. Pluses is and minuses. Once we find the word clues indicate the kind of word we are now looking for the positive meaning and negative. ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ English ਦੇ students ਨੇ ਜਿਹੜੇ spoken English ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ they know what is positive and negative. ठीक है. Positive means add on, negative means subtract on. Yes, no and interrogative. तीन चीज़ां होंदियां ने ना. Whenever you are talking to somebody, मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਸੁਖਮਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ. ठीक है. We talk in three forms. ਅਸੀਂ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ yes ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, positive, plus, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ no ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, negative, minus, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ, interrogative sentences. ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ interrogative ਬੋਲਦੇ ਹੋ, but it's not interrogative, it's interrogative. Understood? So ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ question ਕਰਦੇ ਹੋ. ठीक है. So plus, minus. ठीक है. So once we find word clues indicate the kind of word we are now looking for with positive meaning or negative meaning. Whenever we get a word clue, ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ sentence ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ word ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ clue ਮਿਲਦਾ ਹੈ, hint ਮਿਲਦਾ ਹੈ. Clue means hint ਮਿਲਦਾ ਹੈ. ਤਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? Positive ਤੁਸੀਂ hint ਲੱਭਦੇ ਹੋ ਜਾਂ negative, ਜਾਂ ਤੇ plus ਜਾਂ minus. Also to indicate synonyms or antonyms. Synonyms ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? Similar. Synonym ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, synonym ਹੁੰਦਾ ਹੈ. Synonym means similar. Antonym means opposite. We can use these symbols. ਅਸੀਂ ਇਹ symbols ਨੂੰ use ਕਰ ਸਕਦੇ. The new restaurant received conflicted reviews. ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ suppose ਕਰੋ for example new restaurant ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਖੁੱਲਿਆ Red Mango ਚ ਹੈ, suppose ਕਰੋ ਨਵਾਂ ਖੁੱਲਿਆ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ conflicted reviews. What is conflicted? ਆਪਣੇ ਆਪ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰੋ ਮੈਡਮ conflicted ਕੀ ਹੁੰਦਾ? Conflicted means ਸਾਰੇ positive ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ. For example ਵਿਸ਼ਾਲ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ. He'll say very good restaurant, excellent food was served. Positive review देता. मैं गई, मैं 200 नुक्स निकले. The food was not good. It was very expensive. It was not according to my taste. Negative. तो conflicted review. एक ने positive किया था, एक ने negative किया था. हो गया. Gautam will write the food was good, but the atmosphere was not according to my taste. So it will be mixture. Positive भी कहता, negative भी कहता. So all these reviews will get a conflicted tone. कि हाँ ज़रूरी नहीं हर person को पसंद आ जाए. Whenever suppose all of you go at one place, ज़रूरी नहीं अगर ਤੁਹਾਡਾ ਪੂਰਾ group ਚਲਾ ਜਾਏ कि चलो जी ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ LPU students party ਕਰਦੇ. Everybody will not have the same review. He will not like it. She will like it. ਉਹਨਾਂ ਦਾ mixed review for example. Because everybody has a different taste. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਆਰਡਰ ਕੀਤਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਹੋਰ. They might not like it. ਪਸੰਦ ਨਾ ਆਏ. Right? So conflicted reviews. The food was dash but the ambience was. Food was ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ food was excellent. But the ambience, what is ambience? ਹੁਣ ਇੱਕ word ਬੋਲਿਆ ਸੀ ambience. Synonym ਬੋਲਿਆ ਸੀਗਾ ਮੈਂ ambience ਦਾ. Similar word ਬੋਲਿਆ ਸੀਗਾ. Ambience means atmosphere. ਆਲਾ ਦੁਆਲਾ. ਠੀਕ ਹੈ. ਉੱਥੇ ਜੀ suppose ਕਰੋ for example ambience ਉੱਥੇ ਬੜੀ lights dim ਹੋਣ. ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ wow dim lights ਨੇ low music ਹੈ. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਪਸੰਦ ਹੈ ਅੱਛਾ dim lights ਨੇ low music ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਭੰਗੜਾ music ਪਸੰਦ ਸੀ for example. So ambience ਇੰਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ, ਇੰਨਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਸੰਦ ਆਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਇਆ. So they will have a conflicted review. ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਆਇਆ. They wanted loud music, full lights, DJ type of music. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ low music ਪਸੰਦ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਜ਼ਲਾਂ ਪਸੰਦ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ music ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਸੀ. So you will get a conflicted review. ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ choice ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. Understood? So ambience, atmosphere. So now the new restaurant received conflicted reviews. The food was dash but the ambience was dash. Now it's important to remember who is doing these actions. The critics would be completing the actions, so the verb must relate combined word है, space नहीं देती हुई.
process of criticizing a restaurant thus only acclaimed, sublime or lauded discomfort are relevant. ठीक है, सो कई बारी क्रिटिसाइज भी ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਡਿਸਕੰਫਰਟ ਲੱਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਈ ਸੀਟਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਆਈ, ਮੈਨੂੰ ਜੀ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਸੀਟਸ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆ ਗਈ, ਸੋ ਡਿਸਕੰਫਰਟ ਵੀ ਹੋਏ, ਸਬਲਾਈਮ ਵੀ ਹੋਇਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਰਿਸਪੌਂਸ ਹੈ। The sentence suggests that conflict in the reviews were between the food and the ambience. पूरे sentence ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਸੀਗਾ ਕਿ conflict ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ? It was reviews were between food and ambience. Food and ambience ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ reviews. Naturally if you go to a restaurant ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਤੇ food ਹੈ, ambience ਦੀ ਬਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅਗਰ food ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਟੇਸਟ ਦਾ, suppose you have ordered ਦਾਲ ਮੱਖਣੀ ਪਨੀਰ whatever, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਨਮਕ ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ambience ਦਾ ਕੀ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ food ਨਹੀਂ ਟੇਸਟੀ ਲੱਗਿਆ, for example, right? So it was between food and ambience and thus acclaimed sublime would not fit, leaving only lauded and discomfort. ठीक है, lauded the discomfort, ambience discomforting ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਆਇਆ। ਕਈ ਵਾਰੀ glaring lights ਹੁੰਦੀ, ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ suitable ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, so lauded and discomfort ਕਿ food ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਸੀਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ठीक है। तो उस टाइप का सीगा, जरूरी नहीं एवरीबडी विल एंजॉय। नेक्स्ट यही चीज रिपीट हुई है, सेम। नाउ द एग्जांपल्स आर वर्कड आउट इन 2 steps. Whatever examples you are studying, these are worked out in 2 steps. Define the blanks. पहले तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ blank है ਉਹਦੀ definition मालूम होनी चाहिए, पता होना चाहिए मतलब की है। If you do not know the meaning of that blank, it will be impossible for you to know those hints. ਤੁਸੀਂ hints ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੱਜ ਕਰ ਸਕਦੇ if you are not sure on the definition of the blanks. Use context clues in the sentence to figure out what the words in the blanks will mean. ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ context ਵਿੱਚ clues ਮਿਲੇ ਨੇ, ਥੱਲੇ clues ਮਿਲੇ ਨੇ in the sentence, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ use ਕਰੋ, ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿ ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਨਿਕਲਦਾ। What does it mean? If does these fit, these clues, do they fit in that those blanks? If they fit, what will be the meaning of the full sentence? ठीक है, what will be the meaning in the full sentence? Next is step 2, match your answers. Naturally you will have to match your answers according to the whole sentence. Okay, do these fit there? Pick the answer that provides the word you need for both blanks. Pick those words. Pick the answer, पूरा answer pick करो, the word you need for both blanks. ठीक है, for both the blanks, दो blanks ने, so pick up those answers. See which lines fits that. ਕਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿੱਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, what word suits it, ਤੇ ਉਹਦਾ meaning change ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ change ਹੁੰਦਾ। Understood or not? You get 2 chances to eliminate each answers. ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਹੀ chances ਮਿਲਦੇ ਨੇ to eliminate judge each answers. Remember that both words have to match. ਇਹ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕਿ both words match ਹੋਏ, ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੁਝ ਨਿਕਲੇ, ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੁਝ ਹੋਵੇ, ਪੂਰਾ sentence wrong ਹੋ ਜਾਏ। If even one is wrong, you can confidently eliminate the whole answer without even knowing the other. अगर एक भी wrong होया, तुसी खुद पूरा कर दो कि नहीं ठीक है, then you use the other word. If even one is wrong, you can confidently eliminate the whole answer. Confidently पूरे answer ਨੂੰ eliminate कर दो, erase कर दो, without even knowing the other. Then see next fit बैठता है कि नहीं। This make 2 blank sentence completions a lot more forgiving in your vocabulary isn't quite good where you like to be. तो की करता है, this makes 2 blank sentence completion a lot more forgiving if your vocabulary isn't quite good where you'd like it to be. फिर ਕੀ ਹੋਏਗਾ, even if your vocabulary is not good, ਤੁਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਤੇ right answer ਮਿਲੇਗਾ, even if your vocabulary is not good. Otherwise simple, ਜਿਹੜਾ word ਦਾ meaning ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਗੂਗਲ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਅੱਛਾ ਹੈ ਮੀਨਿੰਗ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਲਾਈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸੂਟ ਹੁੰਦਾ, then fit it up. As simple as that, everybody knows it. Learning, now next is learning is more efficient when it's dash, it is less efficient when it's dash. Learning is more efficient when it's fast या slow. Rapid के turtle slow, tedious like a joyride, fun drudgery. These are the options. Now what is the explanation? In the given case, we need a positive word in the first blank. Learning is more efficient when it is dash. इथे positive word आना चाहिए, negative नहीं. Learning is more efficient का मतलब पहले इधर मतलब निकलो. Efficient means Gautam. Efficient means
एफिशिएंट करा देनी तरन सुख एफिशिएंट का मतलब की होंदा है विशाल efficient means effective learning is more effective efficient when it is dash it is less efficient when it is dash ठीक है so positive in the first glance because efficient means effective and on the top of that we need a word that gives well the sentiment of effective learning थोड़ी चेयर फिर जुड़ गई है जगह घट ना तो ਇੱਥੇ बैठे ਨੇ मैं ਇੱਥੇ ਬਿਠਾ ਦਾਂਗੀ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਹੋਰ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਦਾਂਗੀ ਇੱਕ ਵੀ ਵਰਡ ਬੋਲਿਆ ਆਪਸ ਵਿੱਚ नहीं मैं तो कुछ ठीक है and on top of that we need a word that gets well with the sentiment of effective learning ठीक है speedy or rapid learning may not necessarily be efficient speedy or effective learning rapid learning speedy ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ speed ਨਾਲ and rapid learning may not be necessarily efficient drudgery means have monotonous routine work drudgery ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ monotonous ਅੱਜ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ monotonous ਹੀ ਚੱਲਦੀ ਇੰਨੇ ਤੋਂ ਇੰਨੇ ਵਜੇ ਤੱਕ ਇੰਨੇ ਤੋਂ ਇੰਨੇ ਵਜੇ ਤੱਕ ਇੰਨੇ ਤੋਂ monotonous ਬਾਰ same ਚੀਜ਼ then you get bored if for example just for an example ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਸਾਈ ਦੇਣੀ ਹੈ ਹਰ ਸੈਟਰਡੇ ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਪਾਰਟੀ ਕਰਨ ਮੈਂ ਤਰਨ ਐਂਡ ਸੁਖ ਹਰ ਸੈਟਰਡੇ ਅਸੀਂ ਰਾਤ ਦਾ ਮੂਵੀ ਦੇਖ ਕੇ ਐਮਬੀਡੀ ਚ ਘੁੰਮ ਫਿਰ ਕੇ ਆ ਜੀ monotonous ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹਰ ਵੀਕ ਇਹੀ ਕਰਨਾ ਸੋ ਵੀ ਗੈਟ ठीक है ना फिर की होएगा we'll get bored we'll say let's go to another place monotonous same चीज हाँ boring हो जाता है अलग होता ही है but if we repeatedly do one monotonous thing then we get bored repeatedly ठीक है drudgery means monotonous routine and the opposite of fun learning monotonous routine यही चीज बार weekly यही चीज repeat हो रही है and not fun learning ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ fun ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ तो बोर हो जाए ठीक है ना ਹੁਣ ਹਰ ਵੀਕ ਆਪਾਂ ਇੱਕੋ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾ ਰਹੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ बोर हो गए हाँ ਹੁਣ ਇਸ ਹਫਤੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਹਫਤੇ ਅਸੀਂ ਮਾਤਾ ਤੇ ਚੱਲਨੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਹੁਣ बोर नहीं ਹੋਵਾਂਗੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਅਸੀਂ अपनी रूटीन नो इस वीक ब्रेक किया है वी आर गोइंग टू सम अदर प्लेस सो नाउ वी विल नॉट गेट बोर्ड अगर हर हफ्ते हर सानू पता ही है असी जी हर हफ्ते हर सैटरडे रात के 8 बजे एमबीडी मिलना है 1 बजे तक असी उत्थे ही फिरना मूवी देखनी है वो कैब करके वापस आना हर वीक यही चीज़ वील गेट बोर्ड सो दिस वीक असी की सोचा इस वीक असी उत्थे नहीं जाना इस वीक असी माता ते चले ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸੰਡੇ ਤੱਕ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਾਂਗੇ ਮੰਡੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਅਜਨਬੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਆ ਜਾਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸੋ चेंज ऑफ रूटीन ताकि मोनोटनस ना लगे साडी जेडी फ्रेंडशिप है वो हमेशा फन लर्निंग हो ड्रगरी मींस मोनोटनस रूटीन बार हर वीकेंड जोड़ा मोनोटनस हर वीक एक कोई चीज करे जाना सेम रिपीटेडली हाँ मोनोटनस नेक्स्ट इज सोशल स्टडीज साइंसेस मैटर ऑफ हेल्थ एंड सेफ्टी the very atmosphere of the classroom these areas are a few of dash of the proper emotional reactions पहले लाइन का मतलब समझो फिर है hints social studies and social sciences are same matters of health and safety ठीक है sciences with health and safety भी आ गया EVS आ जाता है the very atmosphere of the classroom ਤੁਹਾਡੀ classroom ਦਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ atmosphere ਹੈ ਟੀਚਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਡਾਂਟਦੀ ਫਟਕਾਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਟੀਚਰਾਂ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੀ atmosphere of the classroom these areas are few of the dash for the dash of proper emotional reactions
ਨੈਚੁਰਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਰਿਐਕਸ਼ਨਸ ਵੀ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਨਾਲ. ਸਪੋਜ਼ ਜਸਟ ਫॉर ਐਨ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਅ ਟੀਚਰ points out specially to you and ਤੁਹਾਡੀ insult ਕਰੇ, that will never be tolerated. ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਨਾ is something else, but ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ insulted, so that atmosphere will never be suiting you. You'll never come again or you will complain or you will take it personally. But if the teacher ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ, that is a healthy, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਸ ਲਓ, ਬੱਚੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੱਸ ਲੈਣ. ਹੁਣੇ ਪੌੜੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਮਜ਼ਾਕ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੱਸੀ ਹੋਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ. ਸੋ it is के बच्चे थोड़ा सा हंस लें, but it should never be insulting. The respect should always be there. और मैं तेरी respect करा सुख जी, ठीक है. So the respect should always, बच्चे हंस लें. But if we take it personally and if I pinpoint and abuse or insult it, that will never be taken from even a student or a child, ठीक है. Or even if a teacher, और तुसी भी मेरा मजाक कर लेंगे, but if insulting आ जाए, so it will not be. The atmosphere will be bad, which I never want all my life, ठीक है. So now ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ hints ਆ ਗਏ ਨੇ, because it will create a proper emotional, ਹੁਣ ਸਾਡਾ emotional reaction ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ, ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. So proper emotional reaction. If the opposite word ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਇਹਦਾ, ਵਿਸ਼ਾਲ, now we will explain in detail. Proper emotional reactions. Now see, listen, हाँ जी, ਇਹਦਾ opposite ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਨਾ example ਦਿਆ, हाँ, emotional reactions. गौतम फेस हाइड करन नाल की मैनू नहीं पता बच्चा मेरा किथे बैठा है. It will be negative emotional reaction if it is opposite. our insultive tone च की होएगा, negative emotional. ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ negativity ਹੋ ਜਾਏਗੀ कि every day she is insulting us, या मैनू नेगेटिव होगी every day children are insulting, so it will be negative. emotional reaction तो वही रहेगा, so negative. but this is proper emotional reaction, चाहे हंसी मजाक हो, teaching plus learning plus मजाक, right. so explanation, what would we call social studies or matters of health and safety? ਅਸੀਂ social studies and health and safety ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ things or areas, ਇਹ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, positive negative या introvertive आ गया ना. things or areas, things ਦੇ के areas, obviously these are areas with which are important भी जुड़े हुए, which are important, and secondly they are important for the formation of emotional reactions. वही गल मैं जी मैं repeat की थी कि secondly these are important for emotional reaction. naturally even a classroom where almost many types of students are there, formation of emotional reactions, that is purpose ये होता है classroom दा, because there are lots of students, everybody is emotionally connected to the class and study, and if a teacher is not insultive तो emotional reaction will be positive. if it will be insultive, nagging, bragging, what is nagging and what is bragging, first semester च word कितने ने ताही में लेके आए. हाँ जी गौतम, now listen all, nagging and bragging, second chapter. हाँ, nag करना, अच्छा काम नहीं करके गया, ऐ नहीं कितना, वो नहीं कितना, nagging and bragging, अच्छा मैंने पता है तू ऐ नहीं कर सकती, मैंने पता है, bragging, insultive, these will all be insultive, right. then the atmosphere will not be positive. obviously these are areas which are important, areas important होंगे, and secondly they are important for formation of emotional reaction. that is the purpose. the words fertile or things are grossly incorrect in the given text. fertile and grossly are incorrect, so other words will be correct, because we are talking about a healthy atmosphere. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ positive sentence ਆने चाहिए. if it is unhealthy, ऐसे proper आ गया. if it is opposite, then it will be the opposite sentences. understood? synonyms and antonyms. first blank में second पे लिखा जाता है. yes. next, the relations were perhaps not extremely warm, but they were nevertheless dash. one does not need to be dash in order to be friendly. relations properly extremely warm nahi se. what are warm relations? warm relations जिस तरह साडे good, greetingly, हंसी मजाक, warm, friendly, but nevertheless कोई इन्ने भी गहरे नहीं है, ठीक है.
one does not need to be dash in order to be friendly. Friendly होने ਲਈ कोई ਇੱਕੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ. Now see these. The key word in the second sentence is friendly, and this helps us to focus on distinct possibility of using amicable for the first blank. This word means having a friendly spirit. Friendly spirit होनी जरूरी है. Or even more simplified friendly. ठीक है ना, ਇਹਦਾ मतलब ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, या तो friendly spirit या simply friendly. It is derived from the Latin word friend and friendship. That means friend and friendship are Latin words, and is likewise reflected in the contracted form amicably. ठीक है, ਇਹਦਾ ਇਹੀ मतलब है. Effusive means to express positive affection in abundant manner. Effusive ਦਾ मतलब ਕੀ ਹੈਗਾ, positive affection in abundant matter. Abundant ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਢੇਰ ਸਾਰਾ. ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, abundant matter ਵਿੱਚ affection ਦੇਣਾ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ. ਠੀਕ ਹੈ. It comes from the Latin prefix meaning out of such an exit, added to the word fundre, which has the form the replace the word d for means pour. ठीक है, easier to pronounce, means effusion, profound, fondry, fuse. ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂ friendly way, melting way. These latter words are derived from second sense of word fondre, mean to melt, melting. पहला word ਕੀ ਸੀਗਾ, pour, sorry, abundant manner. Then means pour, which is easier to pronounce, pour out. Next ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ profuse, fondry, fuse. ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋ ਗਿਆ, melting, ਮਤਲਬ friendly way, melting out, ਪਿਆਰ ਨਾਲ, good, abundance, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਹੀ ਮਤਲਬ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ. ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਰਨਾ. Single blank. Read it, do this. Next मैं समझानी हूँ. Single blank question की होंदा, the one blank sentence completion are solved in 2 steps. Define the blank, वही चीज़ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ समझाई सी. Use context clue in sentence and figure out the kind of words will go in the blank. Second is match the answer. Same चीज़, वही चीज़ repeat हुई है ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸੀ ਸੀ. Look down at the list of answer choices and pick one of the best which matches your word and blank. Then be sure to read the answer choice blank and the sentence to make it sure that it is a complete sense. If your answer has got a complete sense, always make sure. If that does not match, then change the word so that you do not give it a wrong sense in the answer. ਤੁਹਾਡਾ आंसर गलत ना होवे. पहला एक choice मिला के देख लो, अगर उस fit बैठता है, ठीक रहता है, then only continue. Otherwise change that hint and see if it fits in that answer or not. Examples हम करके देख लेना. All these are same type of examples. Read the explanation, नहीं समझ आंदा पूछ लेना. Next is technique used in sentence completion. सब तो पहला आंदी है tone. What type of technique is used in your sentence completion? सब तो पहला, हर chapter से पहली चीज़ ही तो हरी आ रही है, tone है. It depicts the mindset of the author or the theme of the passage. It depicts. Depict ਦਾ दूसरा synonym की है? ਦੱਸਦਾ, portray ਕਰਦਾ. It portrays, it tells. ठीक है. It depicts the mindset of the author or the theme of the passage. कई बारी author ਦਾ mindset show करता है. It depicts, it conveys, it tells you the mindset of the author. Author ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ है. Or the theme of the passage. या passage ਦਾ ਕੀ theme है. Or the views and ideas expressed by the author. Author ਦੇ views ਕੀ ਨੇ, idea ਕੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, what does he want to portray, what does he want to reveal, what does he want to convey through this passage. There are totally 16 type of tones but broadly categorized in 4. Almost वैसे 16 type of tones ने, पर broadly किस चीज़ से categorize हुए ने, in 4. Optimistic, same चीज़, ਗੱਲ ਆ ਗਈ, positive. Pessimistic, negative. Neutral, ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ, positive and negative review. That is neither negative
नॉट पॉजिटिव यूनिवर्सली यही यूज होंगे यूनिवर्सली मीन्स वर्ल्डली यही चीज़ होंगे जिस तरह आई गिव यू द एग्जांपल ऑफ रेस्टोरेंट कोई कहेगा हाँ ठीक है नहीं ठीक है हाँ चलता है ठीक भी है नहीं भी ठीक है तो न्यूट्रल हो गया ठीक है ना critical it is categorized into positive and negative positive indicates important and negative indicates sensitive or serious ठीक है so critically ਹੁੰਦਾ है positive and negative positive ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੋਣਾ ਹੈ important negative ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ sensitive ਜਾਂ serious ਹੁਣ suppose ਕਰੋ seriously ਆਪਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਬੁੱਕ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਮਿਸਟੇਕਸ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਵਰਡਸ ਨੇ ਅਸੀਂ critical review ਪਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਇਹਦਾ critical review ਬਣਦਾ ਹੈ ਆਪਾਂ ਕੱਲ ਹੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ हाँ जी एक दी पिटाई से हाँ प्लस ओमिशंस नहीं हुई ने एडिट नहीं प्रॉपर होया है चेक नहीं हाँ स्पेल चेक नहीं होया सो दिस विल बी क्रिटिकल रिव्यू नेक्स्ट इज कीवर्ड्स आर द वर्ड्स दैट डिपिक्ट द मेन आइडिया keywords are always those type of words that depict the main idea or it focus on the main idea in the sentence. For every sentence there will be one keyword. In every sentence you will be having one keyword because it will depict the main idea. During scanning, scamming कराई थी ना, skimming and scanning. During scanning as well as you can mark keywords in the question as your tendency to match them with similar word in the passage. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ scanning ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ you can mark those keyword in the question ਕਿਉਂ because your tendency is to match them with similar ਤੁਹਾਡੀ tendency ਤੁਹਾਡਾ nature ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ match ਕਰਾਂ suppose for example there is a word ਜਿਹਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ meaning ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਟੈਂਡੈਂਸੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਏਗਾ ਥਾਟ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖਾਂ ਗੂਗਲ 'ਚ ਸਰਚ ਕਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਮੀਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਮੈਡਮ ਨੂੰ ਮੈंने ਪੁੱਛਿਆ ਹੈਗਾ ਮੈਡਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੋਰ ਕਰਕੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਆਈ ਐਮ ਨਾਟ ਗੂਗਲ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਚਲੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਗੂਗਲ 'ਚ ਸਰਚ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਮੈਡਮ ਨੇ ਵੀ ਸਰਚ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੀ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸੋ ਦੈਟ ਬਿਕਮਸ ਯੂਰ ਟੈਂਡੈਂਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨੇਚਰ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਟੈਂਡੈਂਸੀ ਨੇਚਰ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਰਚ ਕਰੀਏ ਕਿਉਂ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਗਲਤ ਨਾ ਲਿਖਦਾ ਉੱਥੇ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਮੈਡਮ ਤੇ ਦੱਸਦੇ ਹੀ ਗਲਤ ਹੈ ਪਰ ਅਗਰ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਲਿਖਾ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਰੋਂਗ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਨ ਮਾਈ ਫਾਈਨਲ ਐਗਜ਼ਾਮ ਸੋ ਇਟ ਬਿਕਮਸ ਯੋਰ ਟੈਂਡੈਂਸੀ ਇਟ ਬਿਕਮਸ ਯੋਰ ਨੇਚਰ ਟੂ do that to match them with the similar words in the passage. Since the passages are long and complex, finding out keywords will help you to read more efficiently. कई बारी passages long होते ने complex होते ने so finding out keywords will help you to read it more efficiently. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ keywords find out ਕਰੋਗੇ तो जिस तरह ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ synonyms ਵੀ ਨਾਲ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹਾਂ ਇਹ ਮਤਲਬ ਹੈ so when you will be knowing the meaning of a particular word or sentence so it will become easier for you to understand and rewrite in your own words ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ notes ਆਪਣੇ words 'ਚ ਲਿਖਦੇ ਹੋ afterwards whenever you are doing your exam you will be writing because you will be knowing the meaning of those keywords तो ਕੀ ਹੋਏਗਾ it will be easier for you to answer that particular question whatever. Next is find keywords in reading passage. An important part of skimming the passage is underlining keywords. Underline में हमेशा तो हम कहते हैं underline keywords. While you are reading the passage, you can identify important keywords in paragraphs that will also help you to better understand the given information. Whenever you are reading your passage, identify important keywords. Identify कर लो कि अच्छा ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਚਾਹੇ ਪੈਨਸਿਲ ਨਾਲ and always use a pencil in your books. In your notebooks I always suggest again thodi mercy I always use pencil that will also help you to better understand given information whenever you are marking your keywords whenever you are doing that it will help you to understand the given information ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਰਹੇਗਾ ਇਹਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮਤਲਬ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਖਾਂ ਠੀਕ ਹੈ synonyms ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਰਹੇ because there are many synonyms to one word right even the antonyms so you will be coming to know ki yes I know the similar meanings so I'll be able even to create sentences from that and that will what will happen agar tusi ek word de sentence apne aap create karo what will happen very good your vocabulary will be more strong ਤੁਹਾਡੀ vocab apne aap tusi apni dictionary ਬਣਾਓ apne aap hi apni directory ਬਣ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡੀ vocab strong ਹੁੰਦੀ ਰਹੇ because you will be able to create more sentences from even one word understood. At this time you should underline keywords to understand the paragraph by abstracting important information from it. At this time you should underline keywords. ਜਦੋਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਡਰਲਾਈਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ keywords
अंडरस्टैंड द पैराग्राफ, अंडरस्टैंड कर लोगे पैराग्राफ बाय abstracting important. What is abstracting? कढ़ना, derive out, take out important information from the given passage. कोई भी पैसेज होवे ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਕੀਵਰਡ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਮੈਂ ਗੂਗਲ 'ਚ ਸਰਚ ਕਰ ਲਿਆ, ਇਹਦੇ 2-4 ਸਿਨੋਨਿਮ ਕੱਢ ਲਏ. Now I'll be able to extract more information. ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਫॉर एग्जांपल ਕੱਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਬੁੱਕ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹੋ, ਸੇਮ ਟਾਈਪ ਆਫ ਵਰਡ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉਹ ਵਾਲੇ ਸਬਜੈਕਟ 'ਚ ਵੀ ਪੜ੍ਹਿਆ. Now you'll be able to understand it more clearly because you'll be having 5 to 6 synonyms according to one word. ठीक है, ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ट्राई टू डू दिस. अपनी अपने आप vocab अपनी स्ट्रॉन्ग करो. You'll be able. इको वर्ड पता नहीं किन्नी बुक्स आ जाता है. You can definitely underline some keywords such as name, location, facts and figures. हमेशा करो name, locations, facts and figures. Now example देखो देता name of scientists, people etc. मैं हमेशा कहनी underline कर लो. आ जाना location, town, city, country, year, date. ईयर्स एंड डेट पता होनी चाहिए केड़े राइटर ने केड़े सन च प्रॉपर डेफिनेशन लिखी है बिकॉज दोज डेफिनेशंस कैन कम इन योर एग्जाम. फिगर 1.2 million, 2000, whatever it is. You may mark any word and phrases which are capitalized. Example, title of book, event name. एक और चीज़ होती है कैपिटलाइज वर्ड एंड फ्रेजेस को भी अंडरलाइन करो. टाइटल ऑफ बुक्स, नेम, इवेंट. तो दूसरी एक और इंपॉर्टेंट चीज़, whenever you are reading a text in your book, अगर कोई वर्ड इटैलिक च है ना, ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਈ ਵਰਡਸ ਇਟੈਲਿਕ ਚ ਉਹ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਉਹਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ ਵੀ ਨੋਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖਿਓ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੋ. ਅੰਡਰਲਾਈਨ ਦੈਟ ਪਾਰਟ ਆਲਸੋ. ਦ ਰੀਜ਼ਨ ਬਿਹਾਈਂਡ ਹਾਈਲਾਈਟਿੰਗ these keyword is finding every reference from the passage. कल अगर ਤੁਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਇੱਕ ਸਾਥ ਬੈਠੇ, understand it. Vishal, you are also teacher. I will take you to sir, not him. समझ आ गई कि नहीं आई? हाँ या ना? Because you are talking. I will take you to sir के sir. Vishal sir does this. Gautam is a child. उनकी कोई गाल नहीं है. You are teacher. The reason behind highlighting the keyword is finding easy reference from the passage. If you have a question referring to the year 1978, अगर ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ question ਹੈਗਾ referring to year 1978, it will be easy to ref because I told you ਕੱਲ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪੜਿਆ ਸੀਗਾ कि whenever you are reading the text, underline the event, name, location, event, dates, because next time when you are, if something happens around के दोबारा तुसी उन्हों रीरीड करना है, even for your revisions, 1978 पहला ही underline किया होगा, it will be easier for you to locate the whole answer. Otherwise you will have to reread from line sentence 1, line word 1 to the last page. Understood? To find out that 1978. It would be easy for you to locate in the passage if you already underlined it while reading the passage. Otherwise you would need to read the whole passage. Otherwise you will have to read or reread the whole passage. वही गल आ गई where 1978 will mention and hence it will consume your time. Same चीज़ जी मैं हमने कही सी, थोड़ा time waste होएगा. Already you are underlining it, थोड़ा time waste नहीं होगा. It will be easier. Highlight कर लो, underline with pencil या yellow marker नाल कर लो. Yellow highlighters you get in the market, right? ਉਹਦੇ ਨਾਲ it will be easier. Okay, मैं notes बनाए हुए ने, I have made the notes. It will be easier for me to revise, re-revise and reread it for your better understanding. Find keywords in reading question. In the process of scanning, that is locating answer of the question, you will first need to read the question carefully and find important keywords. You can mark at the same time to understand meaning of the question. Whenever you are doing the process of scanning, locating answer of the question, you will first need to read the question carefully. Question पहला पढ़ो. मैं पहला भी कहनी होनी कि question पढ़ो, understand the question then answer. Any first word पढ़िया, ओह मैंने पता है आंसर लिखना शुरू, पता लग गया नेक्स्ट कुछ और लिखे. First need to read the question carefully, find the important keywords. You can mark at the same time to understand meaning of the question. ਉਹਦੇ ਨਾਲ related keywords पहला ही mark कर लो to understand that question. Then only try to answer it. Keywords you underline are usually noun, group of noun, verbs, except articles, a and the, prepositions. मैं कल भी हम दस्या सी.
An extremely important strategy of underlining keyword is to identify the focus of question, especially in MCQs ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ठीक है, extremely important strategy means planning। ठीक है, की हैगी अंडरलाइन कीवर्ड टू आइडेंटिफाई करना की चीज, फोकस ऑफ क्वेश्चन दा फोकस की है, क्वेश्चन की कहना चाहता है, स्पेशली इन MCQs। फोकस ऑन स्टेम, कल भी स्टेम वाली गल हुई सी, टैनी रूट की होंदा है जड़, स्टेम की होंदा है टैनी ऑफ द क्वेश्चन इन द वर्ड ऑफ द क्वेश्चन दैट विल हेल्प यू टू चूज द राइट ऑप्शन, ताकि ਤੁਹਾਨੂੰ राइट ऑप्शन मिले। फॉर एग्जाम्पल फोकस ऑन स्टेम इज हाईलाइटेड इन द फॉलोइंग, ऐ पढ़ के देख लेना अपने आप। योर चैप्टर इज कंप्लीट।